as we worship, Lord Jesus. May your presence fill us, Lord. That we will rejoice as we worship with praise and worship songs, Lord Jesus. We sing holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Holy, I want to see you. I want to see you. Eke jümi jümiba, ihsa sanyatong, mütoza mungkung dikehrüti, ihsa church board, mütoza hiba lithro la, aza asi, ashu amünyi, shitsinang sangi sala, nyitsarüti roko, akhudiba, Jisu Khrista nengla to pamchini na nara kong kanyang kichure. Ihsa te dangkhidangnangre. Ningko limih külüpko Nazareth Jisu. Hita ko akang adikhi. Hiba nyiching atsingse atsate. Akang adikhi muwa jicho shüm. Nü nengse atichi amüla chre. Limih shita nü tutanü mükohcho kunü. Tsingrangba-nü ihrü te trongo ba. Ikehnü mülung shilüm nü te sürü ching dangkhidangnangre. Lede uwa nünü khata lümon nümsi tsa. There inside the sky. Your loving arms enfold me, and your smile, it brings me peace. Draw me closer, oh my Lord. Draw me closer, Lord, to thee. Captivate us, Lord Jesus. Set our eyes on you. Devastate us with your presence falling down. Rushing a river, draw us nearer. Holy fountain, consume us with you. Captivate us, Lord Jesus, with you. Your voice is powerful, and your words are raving bright. And in your presence shadow, I will come closer in the night. Your whisper love and life divine, and your fellowship is free. Draw me closer, oh my Lord. Draw me closer, Lord, to thee. Let everything be lost in the shadows of the light of your face. Let every chain be broken from me as I bow in your grace. For your yoke is easy, your burden is light. You follow the wisdom, power and might. Let every eye will see you. Captivate us, Lord Jesus. Set our eyes on you. Devastate us with your presence falling down. Rushing a river, draw us nearer. Holy fountain, consume us with you, captive I last, Lord Jesus, with you, captive I last, with you. Thank you. Ihnü ade Bible kidong atsa, Job chapter 42, verse 5. Hütsüde parünü yocho tu ihnü müdhecho. Ta adila ipu nüla nü nguko. Amen. Sürüba aroba. Nunu müsujicho nyümong thakchila. Yutsirüti ihsa sanyaba nüba dikehrü dikehlarüti. Limih yuchola, thsacho langnürüti nüba. Yutsirü atsati, ko nunu atsati. Khütoi hiba nyangya, nolang khüdi Tsingrangba mümüng nührü zong nü diro. Nührü atümung khyang jingyo müla jüre, ko SPYD nü Khrista amüi salam nührü atümung te chomüchire. Job yüreba anyüh la. Bible kire, khütang tsita kiko ihnü tsülang tali ba kimo. Hiba Job yoba kha itsü, khütang bile Tsingrangba dikehrüti nengdang. Mahkhang yutsirüti nengdang, inspiration khüdu, mahkhang encouragement khüdu, mahkhang lesson atsa khüdu, khütang nguba yo khütang tu beko yo. Ko yutsirüti, hütsüri, khütang bile achungcha, atsa family, mahkhang parünü tsangtsi tsangnoba, family baba mütode, arühnü khode Job yoba kha hi, arühnü yuchiro, arühnü liro, hütsübade arüh lasih la akünyang nguba, arüh khyang tase jüshiliba, wa khütang beko. Job nü Tsingrangba khyang khodesü müchokhi chola shwe, Tsingrangba nengdang müchokhi chola shwe. Khodesü nü Job anyüh ta kula diro, anyi ta ta shwe ko Job te yocho mah ko. Nü hita susu ta tu libo mah. Nü Tsingrangba chokhi chola ko sobe ko nü anyi ta nü la Job te ta yocho mah ko. Abi chungcha ba ta tu mah ko. Anyi Job nü Tsingrangba mübi jüsho, Job nü khodesü Tsingrangba khyang müchokhi, müchokhi chola shwe ko. Hütsünü Job atümung hitsü Bible la. Hütsünü Job hitsü abi chungcha, atsa family pekya amütsa suro amütsa khüdu la lingesü. Abi yo family, abi yo chungcha hitsü Job la Tsingrangba khyang ahi chicha shwe ko la Bible la khütang tsitsa. Khode Job müyüreba anyüh asüba nü taro la ihsa nü thimba di shiro. Hila ihsa nü nguba tsü Job nü abi chungcha family pekya tsü Tsingrangba jingte abi lolüm kanung. Hütsü du tsü mah ko, abinü Tsingrangba tsü ajing mümüdheba di chwe ko nü, abinü realize thsacho. Abinü abi chungcha la nyichichwe ko. Aduba tsü, abinü Tsingrangba jingte, abi yutsirü chungcha family ke, Tsingrangba jingte abi tsü lolüm kanungba, humble kanungba du tsü mah, tanye Job nü abinü realize thsaba tsü, abinü hütsü khunü lümchiba tsü, Tsingrangba tsü abinü ajing, fully abinü Tsingrangba tsü mümüdheba di chwe ko nü, abinü nyichichwe ko nü, Job yüreba anyüh asüba nü taro la thimba kang, hütsü ihsa nü. Job hitsü khütang bile achungla ke, blameless, ko upright. Tsingrangba jingring jüro, ko amünyi te zan liba, nyitsarü khüdu thsacheba, Bible la. Job nü, khütang bile abi shata achungla ke, khütang bile yuje chorü khüdu. Ko abinü Tsingrangba jingring jünü liba, ko amünyi te zan liba, nyitsarü khüdu thsacheba ko lile. Job yo kukhi tsü akang lirü thsacho. Job yo tsularüti tsü lede tsü ti tsü nung tsü tsuba lichwe ko lile. Hütsüta nyümong khüdu Job tsularüti tsü lede ri arüh amo ziba kula. Hütsüta arüh tsü ti khütang de nyümong tsü ti tsü nü arüh pamya chwe ko lile. Ko akhudiba family yusi roba tsü verse 14, 15 la arüh thre ba ya thre ba la tingkang. Hila riwürü khüdu, aduba tsü Job yo kulirüti, kulirü khüdu. Shama rola abi te yusi khüdu abi te hita yocho. Ihrü tsü nü yo tsüri, misapung tsü nüba, hütsüri ihrü lu khünü yacho. Hütsütade, seven ri nü roba, nü yo misati tsü atümung hitsiko, ko nü kulirüti tsü atümung müpsiko. Ko itu tsü nü te yusi hijüba, itu tsü tsichinü, control nü yang rore ko nü, hütsüta yuchi yacho. Ko hütsüba riwürüba nü, yusi hiba nü, Job te hütsüba yusi tsü, müyo kai nü, hütsü yoya dinü, adesü anyüba dingiba tsü verse 16 la yo. Adesü yusi hirü kulirü khüdu shang roba, adesü Job te yocho. Jingchi amüla roba, nü yo santi ko, nü yo sanyarüti apüm, jingchi nü chishiko, nü Job te hütsü yocho. Akhudiba tsü ox atümung hitsiko, hütsü nü kulirü müpsiko, hütsü yusi müyo kai nü anyüla roba tsü, hütsüri jingchi amüla roba, nü santi ko, nü sanyarüti atümung chishiko, ko itu tsü nü te yusi jüba, chishiko re ko, hütsüba yusi tsü yoyacho. Hütsüba yusi müyo kai nü, adesü asong la dingiba tsü verse 17 la dingi, arüh thre dingi la dingi sa nü kono, Chaldean chünü, Chaldean-nü, roko nü, hütsüri nü yo uti, camel ti atümung hitsiko, ko nü kulirü atümung müpsiko, itu tsü nü te yusi yoba, itsi shirore ko, hütsü yoyacho. Hütsüba yusi tsü müyo kai nü te amüyoba family khüdu dikehba tsü, adesü verse 18, 19, arüh thre ki la tukla yoba tsü. Hütsüri, lipilih la nü, tsü hini mu pü, utsa khatsuko pü, nü tsurüti, hütsüla, künyangta yaba, atümung hütsülanü, müpseh khüko, konü, müpseh khüko, konü, yusi ire, itu tsünü te yusi yonungba, tsishi yore, konü, müyüpi dashi, yusi müyokainü, yusi müyüpi, phamling baba, Job yang rochoba, ihsanü Bible la yore. Hütsüduba adesü khode, chapter 2 verse 7 la diro, adesü Job sha, hitoi abi ko kuthsi koro, abi tsularüti changdiba, müpsehjüba hütsüduba ba, adesü, abi yo athalanü achi müyungzachi, adesü akinü atsaki shi kore yo. Ihsa verse 7 la, chapter 2 verse 7 la. Abi ko shaba tuma, apu falani na dina akingchi jüba re. Hütsüba akingchi jüchoba ihsanü ngure. Hütsüeko, hilanü ihsa Job sha, abi sha phamling baba, khüdu khüdu khüdu, khode sü mütha achangka khüdu müli mütoba tsü, phamling hilam dingde. Ihsa nila khüdu amülanü nyichoba tsü. Ihsa khüdu nyichisuba tsü. Amütsa dikehba tsü, nyitsarü atsa sha dikehre, khode hila khüdu nyichisuba. Yutsirüti nü khode nyichisuba tsü. Job hi, yoba tsü Bible la ba tsü, khüdu tu je chora tsüraba je chora khangba, amünyi te tsü. Tanya misha hitoi chungcha atsa phamling baba mütoba, hitoi ihsa yutsirüti ka, chanyang se ihsa, nyichisuba tsü. Nyitsarü atsa sha bi, atsa phamling, maka amütsa tsü, suro mütsa tsü, chire, ko dikehre, ko yuzi tsakba ihsa khüdu ta nyichisuba. Hütsüba background, hütsüba yukhi tsü ihsa lasih la yuba, chanyang Bible kire ka dang chiza kibo, Job yareba nya münga, ihnü khüta kire. Hütsüde, parünü yocho tu ihnü müdhecho, ta adela ipu nünü nünü nü. Hütsüba, yukhi tsü ihsa lasih la yuba de. Job nü achangka la, verse, chapter 42, 5 la yocho. English version la le ta yo le. I have heard of you by hearing of the ear, but now my eyes sees you. Ihnü nü tsü, ihnü kunü yuchiba nü, nü tsü yuchiba nü che. Tanya adela ihnü tsü nü nü muko ba, Job nü tsü realize sa, Tsingrangba nü yocho tsü nü. Hitoi phamling mütoba, zi chang pa nü ba nü ba mühle. Adesü Job nü yoba tsü bi chungcha phamling nü, Tsingrangba tsü kunü nü yuchiba nü che. Tanya adela, Tsingrangba tsü ihnü tsü nü muko ba, Job nü yochoba ihsa nü. Hütsüba khode Job nü, Tsingrangba nü Job kang. Akudi nü, anyi mili nü, anyi shili nü, Allah nü kang wa Jisu Khrista nü Bible la, kang tsitsa nü. Hila akong la bitsa, san bitsa hajar thili thili sho, tanya adela Tsingrangba nü kang san hajar thili thili wa Jisu. Keba, un hajar sa thili sho, adela, akong la bi kang thro wa Jisu. Hütsüba oxen, mi sa kung hajar thili sho, anya wa Jisu. English Bible la hajar, tsi münga hajar thili thili, ihsa Bible la hajar thili, hajar thili thili. Adesü tongke, hütsüri kaduti, tsi münga thili sho, akang la hajar thili wa Jisu. Hütsüba khode Job kang, atsure khali nyi thanyi, ko tsularü, kikuzarü, asang wa Jisu. Hütsüba limih la, Job tsularü tsü tsü shumi, nyi khi tsü shumi, hiba limih la, müli chwe. Tsingrangba nü hütsüba shi, Job nü rangcho nü Tsingrangba dinü müza pele shotsü, chungcha atsa phamling mütobe, Tsingrangba dinü müza pele shotsü, Tsingrangba nü Job kang, hütsüba shi, müwa Jisu, sang. Job chicha, Job rü bekhyah la. Hiba limih la Job tu tsü khüdu mii la yuje chore tsü khüdu tsü shwe ko na, Bible la le tsü ke, khüdu tsü tsü ina ko be se Job ko, khüdu tsü ke sa. Nang ki sumi. Tanya sela, Job nü Tsingrangba, khüdu müiba linge sela. Abi nü Tsingrangba nü thalaba, Tsingrangba aba nü Job nü yocho nyiba linge sela. Job nü Tsingrangba tsü fully, münyichi münyichwe ko. Job nü, Tsingrangba jüri khütang jürang, abi yocho khütang nyirang, tanya Job nü mii nü Tsingrangba tsü abi nü fully, abi nü tsitsa nü, abi nü mümüdhe Tsingrangba tsü, mümüdheba lichwe ko. Ko Tsingrangba nü Job kang hitoi müwajüba. Amüwanung hitoi liba la nü mii nü, Tsingrangba yo sai, Tsingrangba yo character tsü, mümüshaba lichwe ko. Atüba tsü Tsingrangba nü, hitoi amüwanung jünge sela, hütsüla tsü Tsingrangba yo character, abi yo sai tsü, Job kang mümüshaba lichwe ko. Tanya sela, Job shakeba hiba atsa phamling mütosho, hiba phamling khunü tu tsü, abi nü Tsingrangba kang tsü fully müdhenung ko, understand thsanung ko she. Atüba tsü tsitsa nü, abi yo chungcha, abi yo phamling hinü tu, Tsingrangba tsü abi nü tsitsa nü nyichiro, dikehcheh ko ne. Hütsünü Job nü. Abi adela alicho ademo abi chapinge. Abi kuthsi koro kangmurüti chacho doma. Abi tsularü tasi chapinge sela. Abi nü Tsingrangba tsü abi te lede nyichwe ko abi nü rangchichwe ko. Abi nü nyichichwe ko. Khütoi khütoi sa abi ta kula akosha chungcha phamling tsü mütoko. Tanya Tsingrangba nü abi kang khode müpijaba Job nü hütsüba tsü anyichi rochwe ko le kore. Hütsünü achangka la abi nü verse 42, chapter 42 verse 5 la achangka la abi nü confess thsaba tsü. Hütsüri, ihnü kunü Tsingrangba tsü ihnü ihnü kinü yuchi kudu yuchi. Tanya tene hiba chungcha hiba atsa phamling kunü, adela ihnü Tsingrangba tsü muko, ihnü tsü muko ba, Job nü mishashi. Akohnü la bile Tsingrangba tsü yuchi kudu liko, Tsingrangba jüri jüri ba liko, tanya tene yuchiba tu müdhe kudu licho. Tanya sela abinü Tsingrangba muko licho. Hiba chungcha Job chah phamüling atsa kunü, Job-nü Tsingrangba tsü nyichichoe, Tsingrangba tsü nguchoe, abi tsü nguchoe konü, Job-nü kang tsitsa khyücho, ihsa ngure. Yutsirü tsüti. Khode nü ko iya kala chungcha atsa phamüling papa mutoro. Hitade Tsingrangba-nü, Abüdongba-nü, nü ko i nengdang, abi yolang tsü, abinü mishanü. Khode nü ko i chah atsa phamüling mutoro, chungcha roro, hütsütade ihsanü, Tsingrangba jingte bomong kang, rangchong ta kang, Tsingrangba-nü, abi yolang chung ihsa nengdang tu miro, abinü hütsü ihsa te, nü ko i kang mishanü. Tusü tusü chungcha phamüling mutoro, Abüdongba la lede ihsa te. Turünü, jünirünü, shangrü yangrünü nü khyang tsü bichung ngule. Nü suro mütsa mütode, bekhyah mütsa mütode, jünirünü, shangrü yangrünü nü khyang bichung ngule. Tanye Abüdongba-nü la khode nü bichung ngo, Job wa khüdu la chünye kang ihsa te, isiso. Hütsükonü, nü sha, nü bekhyah mütsa ro nü khyang la shirde, nü kukhi la aparü suro mütode, atsa chungcha tsürü phamüling papa ro mütode, hütsütade nünü Tsingrangba tsü tsitsa ngule. Hütsütade nünü Tsingrangba amüi tsü tsitsa nyichi. Tsingrangba tsü tsitsa nyichi. Hütsüba khalanü. Nünü kolang arühnü yocho du. Arühnü yocho du nünü Tsingrangba amüi tsü nünü müdheba nyichiba du. Ani khode nü sha chungcha phamüling mutoro. Hütsüba khalanü. Nünü Tsingrangba amüi tsü ala nyichiba du. Iba Job wa khüdu. Hütsüko. Nyitsarü yutsirü. Hiba Bible kuli ihsa te nyichiba tsü. Nyitsarü amütsa sha tsürü phamüling chungcha tsürü phamüling. Job kyo khüdu binü yuje choro, Tsingrangba jingte choro, amünyi te zanü liba kamsa ko. Tanye sü hütsütade, ihsa müsi müsi. Tsingrangba te nü müsa. Allah lolong kang, Tsingrangba te kang kina tase shi. Lolong kang, rangchong, hütsütade Tsingrangba te nü kang, akyangba chiba, nü kang amüwa, atsauba, atuiba lang ko, müwa chidong ko liba, chanare ayi chi, atu Tsingrangba ko.